hoax ya, itu dibuat oleh Pusat Hoax Nasional. Ya, dan itu saya bantah dengan keras, itu fitnah, sama sekali tidak benar dan keji. Itu cara-cara PKI lah. Tujuannya pasti mau memberikan satu karakter assassination atau pembunuhan karakter. Ini cara-cara PKI yang lama lah ya, yang saya kira biasa. Saya dituduh macam-macam sebelumnya, termasuk urusan pajak, urusan ini itu, IKTP. Jadi nggak ada itu semua. Itu hoax dan fitnah besar. Itu bagian dari pembunuhan karakter dan cara-cara PKI. Nah, itu oleh Pusat Hoax Nasional. Kesegaran. Ini pilihanku. Luwak white coffee ready to drink. So fresh coffee. 100% low fat milk. No rasa coklat. Nyaman diminum. Luwak white coffee. Thank you, Arsene Wenger, for your legacy. For all the coach in all the world is a reference, and we learned. I learned with him all the things in football. My English is not very best now, and I want make an effort for speak with you, the supporters, for explain my idea, for explain my ambition, for explain. No, I am very excited for this opportunity. Saya tidak terlalu banyak komen dulu. Pada umumnya saya meminta maaf kepada seluruh umat muslim, khususnya yang ada di Kabupaten Karawang, dan juga kepada Bapak Profesor Dr. Amin Rais, Dr. Fisik. Jadi saya mohon maaf sedalam-dalamnya.
We are here to make Starbucks a place where everyone feels welcome.